Arsenal Football Club ndi imodzi mwa maklabu akuluakulu komanso odziwika bwino kwambiri pa dziko lonse, ndipo klabu iyi ndi imene yakhala ikupanga mbiri mu mpira wa ku England kwa zaka zoposa 130 kuyambira pamene idakhazikitsidwa mu chaka cha 1886 ku London. Arsenal yakula kukhala mgulu limene lili ndi mafanzi ochuluka kwambiri, mamiliyoni ambiri pa dziko lonse lapansi, ndipo iyoyi yakhala ikutenga zikho zochuluka, yakhala ikutulusa osewera odziwika bwino komanso manager amene asintha mbiri ya klabuyo. Ngakhale kuti Arsenal yakhala ikupikisana mu maklabu akuluakulu ku Europe komanso ku England, iyi ndi klabu yodziwika kwambiri chifukwa cha kaseweredwe kawo ka mpira, kupambana mataito kapena kuti zikho zambiri za Premier League, komanso kukhala ndi mbiri ya timu ya Invincible kapena kuti timu imene sinaluzepo mu masewera aliwonse mu league mu nyengo ya 2003 to 2004. Masiku ano Arsenal ikupitiriza kukhala pakati pa maklabu amphamvu kwambiri mu Premier League mosogozedwa ndi manager wake amene ndi Mikel Arteta. Mundikhululukira ngati dzinalo sinalitchule modero. Nkhani tiona mozama chiyambi cha Arsenal masewera awo oyamba, magraundi amene adagwiritsidwa ntchito kuyambira kale mpaka napano, managers awo, chikho chawo choyamba, kuchuluka kwa chuma cha klabuyo komanso mbiri ya zikho zimene Arsenal yapambana kuyambira pamene adayikhazikisa. So mafanzi a Arsenal nonse video muyikonda, kuphatikizapo nonse amene mumakonda mpira, tatiyeni tisangalale ino munyengo ino ya Arsenal. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Arsenal inayambisidwa mu chaka cha 1886 ndipo uku kunali ku Norwich, London. Poyamba klabuyo inkatchedwa Dial Square, kenako inasanduka dzina nkukhala Royal Arsenal, ndipo pambuyo pake zina linasinthidwa kukhala Arsenal. Masewera awo oyamba anaseweredwa mu chaka cha 1886 ndipo apa ankasewera ndi Eastern Wanderers, ndipo Arsenal inapambana 6-0. Arsenal inayamba kusewera ku Plumstead Common isanapite ku maground ena osiyana-siyana, ndipo mzaka zoyambirira klabuyo sinkakhala ndi manager mmodzi, inkayendesedwa ndi komiti ya asogoleri. Mmodzi mwa mamaneja oyamba odziwika bwino kwambiri anali Thomas Mitchell mu chaka cha 1897. Chikho chawo choyamba chachikulu chimene Arsenal inayamba chinali cha FA Cup imene anawina mu season ya 1929 to 1930 pamene anagonjetsa Huddersfield Town mu mafinals. Manager wa Arsenal pakali pano ndi Mikel Arteta amene wayang'anira klabuyo kuyambira mu chaka cha 2019 ndipo watengesa Premier League ya mchaka chino cha 2025-2026. Arsenal imasewera ku Emirates Stadium kuyambira mu chaka cha 2006 ndipo stadium imeneyi imatha kukhala ndi anthu oposa 60,000. Asanalowe kumeneko, Arsenal inkasewera ku Highbury kwa zaka zambiri. Malingana ndi Forbes, aja amene amatulusa magazini amene amayika anthu mu ndandanda malingana ndi kuchuluka kwa chuma chawo, Arsenal ili ndi chuma pafupifupi 3.4 billion US dollars, imene ndi ndalama yoposa 6 trillion kwacha. Ndi imodzi mwa maklabu olemera kwambiri pa dziko lonse lapansi. Arsenal yapambana zikho zikuluzikulu pafupifupi zokwana 48 mbiri yake. Zina mwa zikho zimene iwowa apambana ndi English League title kokwana ka 14, apambana FA Cup kokwana ka 14 imene ndi record ku England, apambanapo League Cup kokwana kawiri, komanso Community Shield kokwana ka 17,
European Cup Winners Cup kokwana kamodzi, Intercity Affair kokwananso kamodzi, pamene chiyambire klabu imeneyi sanawinepo UEFA Champions League. Wow. Sizachilendo. Arsene Wenger amaziwika ngati manager opambana kwambiri mbiri ya Arsenal popeza kuti iyeyo anakwanisa kutenga Premier League kokwana katatu, FA Cup kokwana ka 7, anasogolera timu iyi mu Invincible imene inatchuka kwambiri mu 2003-2004 chifukwa chokuti inali zakuti sanagonjepo gemu ina iliyonse mu ligi imeneyo. Arsenal amadziwika ndi moto imene muchichewa amatanthauzira kuti kupambana kumazera mu mgwirizano. Kwa wina aliyense amene ndi supporter wa Arsenal, dzulo potengera ndi lero pa 31 mwezi wa May imene ndikupanga video iyi, kapena ndingolankhula m'madate kuti pa 30 May mchaka cha 2025 Arsenal idasewera komaliza pa final ya UEFA Champions League, ndipo apa ankasewera ndi Paris Saint-Germain FC, ndipo apa kudali ku Budapest. Arsenal inayamba bwino kwambiri pamene Kai Havertz adagolesa mphindi ya namba 6, koma PSG idafananisa mphindi ya mo 65 kuzera pa mapenalty ya Ousmane Dembele pamasewera wakuti athere 1-1. Ngakhale anasewera extra time usanagolesane pamapeto pake, PSG idapambana pa mapenalty 4-3 pamene Gabriel wa Arsenal anaphonya penalty yofunikira kwambiri. Choncho Arsenal idaluza final ya Champions League ndipo PSG yatenga chikhocho kachiwiri mosatizana. Ngakhale kuti izi zalero choncho kuti iwowa aluza, Arsenal tu ndizokuti ali mkatikati mwachisangalalo chifukwa chokuti iwowa atenga chikho cha English Premier League cha nyengo ya 2025 mpaka na 2026 pambuyo pa zaka 22 osapambana mchikhochi. Arsenal FC pamene amasiriza magemu awo ndizokuti anali ali pamwamba pa table ndipo anakhala akaswiri aku England. Komabe ngakhale kuti iwowa zili choncho sanapambane masewera a dzulo. Bwenzi chisangalalo chawo chili chochuluka kwambiri, koma sizinatere. Premier League Arsenal yapambana, koma UEFA Champions League yaluza kwa PSG. Komabe ngakhale kuti iwowa aluza, akanakhala kuti apambana UEFA Champions League, zikanakhala mbiri yayikulu kwambiri ku klabuyo chifukwa Arsenal sinayambe yapambanapo chikho chimenechi mbiri yake. Izi zikanatanthauza kuti Arsenal yakhala champions ku Europe koyamba mbiri yake. Zina la Arsenal likanakwera kwambiri pakati pa maklabu akuluakulu monga Real Madrid FC komanso FC Barcelona ndi FC Bayern Munich amene ali ndi mbiri yopambana Champions League. Mphunzitsi wawo amene ndi Mikel Arteta akanalembedwa mbiri ya Arsenal ngati munthu oyamba kubweresa UEFA Champions League ku Emirates. Nyengo yawo ya 2025-2026 ikanakhala imodzi mwa nyengo zabwino kwambiri mbiri ya Arsenal chifukwa chotenga Premier League. Kupambana Champions League kukanapangisa kuti akhale ndi double celebration imene chikanakhonza kukhala chinthu chofunikira kwambiri mu mbiri ya Arsenal. Kwa mafanzi a Arsenal zikanakhala kukwanirisa loto limene akhala akulidikira kwa zaka zambiri kuyambira mu final ya 2006 imene analuza kwa Barcelona. Kutengera ndi UEFA Champions League, Arsenal sinayambe yapambanapo, ndipo kamodzi kokha inamba yafikapo mu finals, ndipo umo munali mu 2006. Mu English Premier League yapambana kokwana ka 14 kuphatikiza mataito akale a First Division isanakhale Premier League mu chaka cha 1992. Ndipo zaka zimene Arsenal idapambana ligi ya England zili motere: mu chaka cha 1930 kulekeza 1931, mu 1932
mu season ya 1930 ndi 1931, adapambanapo mu season ya 1932 to 1933, anapambanapo 1933 to 1934, adapambanapo 1934 to 1935, adapambanaponso ligi ya 1937 to 1938, 1947 to 1948, 1952 to 1953, 1970 to 1971, 1988 to 1989, adapambanapo ligi ya 1990 1991, 1997 1998, komanso 2001 to 2002. Anakhalapo invincible amene sanaluzepo masewera awo chilowere mu ligi ya 2003 kulekeza 2004. Adawinanso mu 2025 kulekeza mu 2026. mwachidule Premier League First Division awinapo kokwana ka 14, UEFA awinapo kokwana ka 0, ndipo final ya UEFA Champions mu 2006 analuza. Choncho ngakhale Arsenal ndi imodzi mwa maklabu akuluakulu ku England mpaka napano sanalandirepo chikho cha UEFA Champions League. Choncho ndisazamve munthu akutamandanso kuti Arsenal ndi madolo. Well, no, musandide ndino chabwino madolo. Pomaliza ndikhonza kuyankhula momveka bwino kuti Arsenal Football Club ikupitiriza kukhala imodzi mwa maklabu amene ali ndi mbiri yayikulu komanso yolemekezeka mu mbiri ya mpira ku England pa dziko lonse lapansi. Kuyambira chiyambi chake mu 1886 mpaka na lero, klabu iyi yasonyeza kulimba mtima, kupirira komanso chidwi chofuna kupambana ngakhale idakumana ndi zovuta zosiyanasiyana. Ngakhale kuti Arsenal sinakwanisebe kukweza chikho cha UEFA Champions League zomwe yakwanisa kuchita mu English football, zikuyikabe pakati pa maklabu opambana kwambiri mbiri ya dzikolo, kupambana ma league title ambiri, kukhala ndi mbiri ya invincible komanso kukhazikisa osewera ndi manager odziwidwa kwambiri pa dziko lonse lapansi. Ndi umboni wakuti Arsenal ndi gulu limene lasiya chizindikiro chosatha mu mbiri ya mpira. Masiku ano mafani ambiri a Arsenal akupitiriza kukhala ndi chiyembekezo chachikulu chakuti klabu yawo izapitiriza kukhala ndi mbiri yabwino kwambiri ndi kukwanirisa maloto awo opambana zikho zikulu ku Europe. Pamene nyengo ikupitirira chitsogolo, dzina la Arsenal likupitiriza kukhala chizindikiro cha mgwirizano, kulimbikira komanso chikondi cha mpira ku mamiliyoni a anthu pa dziko lonse. Zikomo chifukwa chakuti munali nane mu video iyi. Ndinamba ndapangapo mbiri ya Cristiano Ronaldo. Ngati mungakhale kuti muyikonda video iyi, mukhonzanso kuonera nkhani yokhuzana ndi Ronaldo. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video yotsatirayi. Yeah, ndiye mukuti ine ndimasapota timu yanji? Aya mwene. Yeah, it's your boy Sam Mavita.